Jadi mulak-mulak mandok mauliate ma hita tu Tuhan, boi hita marpungu di basa ni roha di sekretariat ni punguanta Banten. On luar biasa di penyambutanmuna, suang songon i dohot pengurus ni DPD Jabodetabek. Jadi haroronami, i ma sesuai na tahatai laho pasahathon proposal untuk sosialisasi ni ulaonta haduan bulan 11, na naeng marmunas nama hita. Jadi annon dison kebetulan adong tim Munas, dison adong sekretaris ni Munas, Abang Parodo, Bang Jopen Tukir, pamapar annon adong Bang Indi, dohot anggota anggi niba Bapak Jeremy. Jadi, sebelum tamulai, hupasahat hami ma jo proposal on. Resmi, iya. Hasahatanna tu, kebetulan adong dua DPD dison. Iya. Sapala ma hupasahat hami. Sada-sada. Sebelum annon hita masuk tu pemaparan. Iya. Jala nga resmi do ninna marnomor berarti. Parjolo tu tuan rumah, tu abang hasahatanna. Jadi, foto, foto. Jadi kebetulan dison adong ketua Jabodetabek. Sapala ma hupasahat dison ate da. Ah, na uli, Amang. Nah, menghemat waktu di partingkian laho sosialisasi on. Mantap. Iya. Jadi alana nga pasahat hami proposal, asa annon rap ma hita, alana sebelumna nga ipasahat tong dalam bentuk PDF, mungkin nga saotik godang nga iparsiajari, nga ijaha, asa mambahen masukan manang tanggapan di proposal naung pinasahat nami tu hita be. Hatarima jo sian hami tu abang sekjen, baen hamu ma, mauliate. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, manambai hata ni ketua nangkiningan sebagai pengantar. Annon nilehon pe pemaparan tu Apa Indi secara yang membidangi materi. Parjolo, dung naung dapot tingki periodisasi 5 tahun masa kepengurusan almarhum Asner yang diperbaharui oleh SK Dewan Pengawas, sehingga muncul PLT untuk ketua dohot PLT sekjen. Tung boha pe prosedur ni i dan pardalan ni i, ba, kita terima sampai hari ini. Jadi persiapan mengenai periodisasi ni kepengurusan i dibentuk ma panitia. Secara kebetulan untuk memudahkan organisasi, memudahkan mengkoordinir, diserahkan ma tu Gema Kasih sebagai panitia. Jadi pada dasarnya hami na ro on bukan lagi atas nama Gema Kasih, melainkan panitia yang sudah diberi SK oleh DPP PU PTPRS. Ya. Jadi nigambarhon saotik annon secara rinci, Pak Indi pe na laho patorangkon mengenai hita naeng marmunas on, tanggalna tanggal 25. Molo boi dos rohanta annon, memang dirancang ma on dimulai pukul 5 di Hotel Sialaman Martabe, Hotel Martabe di Sialaman. Nah, ala target 200, molo boi nian, adong ma perwakilan seluruh Indonesia. Jadi perwakilan on pe ndang melulu ingkon naung adong DPD-na naung diojakhon, tidak. Artina songon dia hita meng-hire punguan-punguan na adong di daerah i, sehingga kita bisa, halak i boi menerima ualu turpuk, kan. Jadi, ba, dison adong do formulir, pada akhirnya formulir on menjadi sebuah formulir pengantar na ditugaskan oleh pengurus di daerah tersebut, termasuk sektor. Contoh, dison ma adong DPD-na, mungkin diwakili dua tiga orang yang hadir. Alai adong sektormu, diutus muse sian on, tetap diberi kesempatan memberikan suara. Ya. Nah, disi sibahasonta tentu anggaran dasar, baru pergantian atau struktur pengurus, baru adong muse semacam maklumat. Maklumat on penegasan aha do na menjadi kebutuhanta di punguan Silahisabungan on. Ya, dohot perkembangan ni na masa nuaeng. Baru na mangihut, molo dung annon setuju hita pengurusta na baru, entah siapa pun yang terpilih, alai tentu rap mangida do hita disi ise na mangalean rohana, kan? Nah, di sana annon molo hira-hira mulai pukul 5, molo perkiraan nami jam 1 itu selesai, jam 1 pagi, hira-hira 6 jom ma hita na berkongres on. Alana kita upayakan materi sudah bisa 70 atau sampai 80% sudah matang. Contoh, dipasahat hami proposal on tu hamu, tontu asa dijaha hamu do aha hira-hira na hurang, aha na, sehingga boanonmu sian on usul apa yang harus diberikan di sana. Asa dibege angka dongan na asing, tontu kan. Jadi molo isi dope dijaha hamu materi on, mungkin tidak sempat. Nga boi tong didiskusihon hamu annon manang na di pertemuanmuna mingguan. Nah, nga boi dibahas on apa, aha na hurang na boi annon sipaturehonta di munas i. Alai tugas hita bersama, nang pe on diserahkon tu panitia, tugasta bersama adalah mambeta-beta donganta, pamilihta na di daerah, asa ro tu munas i sebagai perwakilan ni wilayah i. Ya, ndang boi terjangkau hami, paling secara medsos ya, kita lempar, tak, ya, formulirnya pun komplit, holan iprint pe formulir i, oi, au naeng ro tu Silalahi, tekken jolo bah sebagai surat tugashu, inna tu ketuana, itu kita sah sebagai seorang peserta. Nah, tarsongon i ma nuaeng pangidoan nami, pangurupion tu hita secara pribadi, sehingga betul-betul acaranta na bermunas i mewakili maksimal daerah-daerah yang ada di Indonesia. Semaksimalnya ya. Jadi ndang boi taukur ya 100%, 50%, 40%, nggak, target kita 200. Alai mewakili ma on daerah-daerah na adong kantong-kantong Silahisabungan, baik itu secara provinsi, ya kecamatan maupun sektor. Nah, tarsongon i ma, nah, terakhir, ya, terakhir sidohononku, tontu pesan ni ketua umum nantoari sada adong do saotik. Ba, memang tetap do membutuhkan dana kongresta i, munasta i, ya, alai tidak perlu dibatasi, alai molo boi nian martumpak ma hita tiap marga, manang na tiap sektor, manang tiap DPD, sadia pe taho, sitaon na sibaen na uli ma i di ulaonta sisahali 5 taon i. Ya, songon i ma sian au, tontu annon pe te sekaligus ma molo adong pe tanya jawab, nah, pinasahat ma tu Ama Indi untuk memberikan keterangan lebih detail dari yang kami jelaskan. Mauliate. Mauliate ma tutu di hita na marsihaholongan, pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan. Tangkas do dihatahon nangkin nga roro nami, na naeng marbarita do taringot na naeng taulahon munas. Sasintongna prosedurna nunga jolo hukirim tu abang Sopkopina te. Laos mangido tingki asa ro hami laho sosialisasi, songon i tu Jabodetabek. Ro alus ni abang on ro ma ari Senen, i ma parro nami nuaeng. Jadi nga ipatorang sekretaris dohot ketua nangkin boasa gabe hami na mangulahon. Jadi ndang pola be marganjang be pola bahasonta on. Na pasti tu hami ma dihaporseai laho mangulahon on. Ala dianggap ra ala on do na olo loja, na olo karejo, tarsongon i. Jadi hususun ma munas on, hupaparhon jo parjolo tu DPP, hira-hira mekanismena songon dia. Tutu waktu pelaksanaanna on kilat do on. Kilat, alai unang gabe ala ni kilat ndang padat. I do asa tubu di roha nami panitia memanfaatkan kemajuan teknologi nuaeng, nikirim be ma jo materi on asa boi parsiajari angka peserta na laho gabe peserta Munas, jala di forum ni Munas i pe annon koreksi, kekurangan, manang naung palobihon, manang na songon dia, tapaantus laho gabe sada keputusan. Na paduahon, holan tolu do agenda ni Munas on. Sasintongna. Sada ma i periodisasi, i ma kepengurusan na baru. Paduahon ma i sipatorionta, i ma anggaran dasar, anggaran rumah tangga. Mulai 2010 hami jongjong GMAK i berkecimpung di partaromboan on, di na marsilahisabungan on. Jadi godang do sai hutampuk hami angka keinginan, angka perbaikan, angka dia, i do na coba pamasuk hami di anggaran dasar. Contohna sada, tangkas ma annon di anggaran rumah tangga didok, bona pasogit Raja Silahisabungan dan keturunannya adalah Silalahi Nabolak. Asa tor adong gabe panduan, ndang boi plesetkan. Tugu makam Raja Silahisabungan ada di Tumaras. Antar i ma isi ni anggaran dasar annon, alai rap ma hita maraha, atik dia adong na hurang na lobi, manang na boi koreksion. Tinggal unang pola gabe berdebat kusir be annon di aha. Anggaran dasar sebelumna, ndang na dia ra, ala ni ringkotna do tong. Sasintongna anggaran dasar ingkon produk Munas, ndang na produk ni pengurus. Alai ala ni kebutuhan tingki mendesak, diserahon ma kepercayaan tu pengurus laho manusun anggaran dasar. I ma na naeng tapature tong sada. Anggaran dasar adalah produk Munas yang disahkan di Munas. Artinya daulat di tangan anggota. Anggota do na manontuhon. Sude annon keputusan i anggota do na manontuhon. Kapasitas peserta hutaksir hami 200 halak dohot rincian songon on. DPD boi ma lima perwakilanna. Nah, padahal mungkin yang ini. Patoluhon aha? Nangkin. Olo, olo. Sada, patoluhon maklumat. Maklumat on pe ala ni permintaan do on, termasuk sian Banten on. I ma mamereng na masa hita, ndang boi be tapungkiri be pengaruh buruk dohot kesesatan dohot kekeliruan. Alai tu na tolu on pe tontu contoh mekanismena annon, Bang, mekanismena annon angka hita da. Ketua umum, sekretaris jenderal, bendahara umum dipilih langsung di arena Munas. Mekanismenya ya tentu kita terima pencalonan, kemudian kalau bisa tapi permintaan, aklamasi lah. Tidak usah perlu terjadi voting semua segala macam. Tapi kalaupun terjadi voting, sistemnya adalah one delegation, one vote. Artinya satu delegasi, satu suara. DPD Banten walaupun ada lima, suaranya satu. Begitu juga yang lain, peserta yang lain. Tadi diterangkan abang ini, misalnya di Duri sudah ada punguan Pomparan Silahisabungan yang belum nyantol ke Siualu Turpuk. Tapi mereka tidak bisa kita tutup kemungkinan dan tidak bisa kita batasi untuk tidak ikut Munas. Maka diperlukan diskresi. Diskresinya bagaimana? Meminta persetujuan terhadap DPP, mendaftar ke panitia. Jadi nang pe di luar na naung adong da, Banten, Lampung, Jabodetabek, Kalbar, Punguan Jambi sudah Siualu Turpuk itu, tapi tidak pakai Ualu Turpuk. Tidak bagian dari Ualu Turpuk. Itu juga akan kita tampung. Jadi, na marsiajar do hita sian kelemahan-kelemahan Munas na parjolo. Gabe godang dibuat celah. Godang dimanfaatkan tu so na tingkos. I ma na naeng tausahahon tatutupi. Asa boha ma legalitas formal sebuah parsadaan terdapat, tercapai. Valid punguan ini. I ma ahana. Jadi, mekanismena di aha, tetap do na manonton sude annon forum. Di jadwal acara jelas do disi annon. Begitu dimulai peserta sudah masuk, acara pembukaan, pertama sekali yang memimpin sidang adalah ketua dan sekretaris, sampai dipilih majelis ketua. Majelis ketua ada tiga. Satu dari unsur DPP, satu dari unsur panitia, satu dari unsur DPD yang hadir atau DPC. Inilah yang memimpin persidangan dari awal sampai akhir. Itu nanti sistemnya di sana. Selain itu, kemudian di luar 200, misalnya dari Banten nanti, walaupun berbondong-bondong datang, dan hanya ada lima kuota, kita kasih tempat untuk peninjau. Ada nanti, ada untuk peninjau nanti, entah berapa yang ditentukan sesuai kapasitas ruangan, tapi peninjau hanya punya hak bicara. Dia hanya bisa ngasih saran, kalau kita perkenan dapatkan, ya kita mintakan. Tapi kalau peserta semua ada diatur di sini, di tata tertib. Jadi, i ma hira-hira gambaran ni muna son. Arop roha nami, leanonmuna tu hami annon, nion, nga undangan na hulehon hami kan, dohot nion, diisi ma piga, manang na lima, manang na piga annon, dilean ma muse tu hami data peserta. Asa boi pertanggungjawabhononta bahwasana Munas 2 terlaksana pesertanya ini. Bahkan hasil Munas pun nanti sampai sudah berupa keputusan, sama semua materinya kita bukukan. Sebanyak 200 juga. Kita kirim masing-masing ke tiap ini, ke tiap punguan kita upayakan kirimkan. Nah, didok ni abang sekretaris nangkin partisipasi. Hubaen hami memang adong disi kontribusi peserta, 50.000 per peserta. Karena biaya kami juga ini seminim mungkin, biaya itu yang paling besar hanya untuk nanti konsumsi dan tempat di sana, sewa tempat sama konsumsi. Di luar itu mungkin ya, kayak ini menggandakan ini semua masih sendiri. Apa sendirilah, biaya sendirilah masih ini. Ada di proposal itu nominal yang dibutuhkan Munas ini 40 juta. Kebetulan panitia udah kita minta tolongkan, panitia agak berat mungkin bagaimana, kita tidak tahu, ketua sudah bilang, "Udahlah, sendirilah ini." Ya, kita terima sendirilah ini. Jadi songon i ma ani Munasta on, abang, bapak tua, bapak tua, bapak uda, umgodang do annon sidiskusiononta. Tung pe ndang mampu annon forum ni on, ingananta on, dohot pertemuanta on na satongkin on mangalusi i, rade do hami dihubungi. Hubungi hamu hami, hira-hira adong na porlu sisungkunon, adong na porlu sipatangkason. Melalui, hubaen do goar ni abang da disi da. Gabe panitia untuk urusan wilayah Banten. Ala huboto abang ketua. Maksud tu abang ma na pasahathon na hukirim i tu angka anggota. Molo boi, laos anggota be masing-masing ma mamprint. Molo so mamprint, ijaha. Unang jo dibebanhon jo tu hami panitia na hudok. Laho mancetak dohot mara i, sungkun abang nangkin, molo sada do inna abang. Sada ma jo. Ai angka tongkin di Jakarta. Ai na manungkun do amang. Olo, jadi abang ma pasahathon tu ketua-ketua turpukta. Iya, ai 10 turpuk. Olo, baru. Olo. Jadi songon i ma sistemna, dohot cara mainna, dohot aturan mainna. Jadi semua yang akan diputuskan di Silalahi Sabungan, di Silalahi Sabungan ini, di parsadaan kita ini adalah Munas forumnya. Marpinasahat muse tu loloan. Diskusi ma, diskusi, ya. I ma jo. Ya. Jadi, ate, tung adong angka na naeng sisungkunonta, dilehon ma partingkian tu hita be ate. Ya, ise na naeng manungkun? Adong na naeng manungkun? Nah, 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 nah. Mauliate ma di Tuhan Debata Jahowa, dilehon tu hita pomparan Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhojat tu Silalahi Nabolak marhasadaon di Sekretariat Banten on. Tingki panitia na parjolo bulan na lewat pe, nunga adong di antara hami na pasahathon angka aha na hombar siulahononta tanggal 24, 25, 26. Tarlumobi na laho munas tanggal 25 Oktober 23 di hotel aha nangkin? Martabe, di Martabe. Martabe, di. Sihalaman. Iya. Mauliate ma di hamu, molo au na jolo na rehe hudok songon on. Pertama, deklarasihon ma goar ni ompungta on. pomparan Raja Silahi Sabungan si ualu turpuk na marojahan tu Silahi Nabolak. Hita pe ingkon tangkas do tabaenonta ojahanta alamatta Silalahi Nabolak. Jadi mauliate ma di hita. Pungu hita dison mangarangrangi na mambaen tu hasadaon ni pomparan ni ompunta Silahi Sabungan si ualu turpuk. Jadi nangkiningan tolu agenda na nidok ni angginami, khususna panitia. Panitia Munas, sada ma i menyangkut aha nangkiningan on, periodisasi, jelas, dung i anggaran dasar, anggaran rumah tangga. Na patoluhon maklumat. Jadi memang au secara spesifik ndang hubaca dope au. Alai na ringkot na naeng sipasahatonku. Pertama, ayo pos do rohangku mamereng panitia Munas on. Alai tantangan pe ison pasti godang do kan. Annon. Ndang huboto annon boha baenon ni halak on annon. Sesuai dohot absensi do ra dohot angka boi masuk tu area ni peserta Munas on. Anggo ndang do rundut do. Ima. Jadi on do na hudokkon menyangkut on. Apa indi, apa Rodo dohot si Mulia Tua Ama ni Agnes. Ba, marbisuk ma hamu amang annon di na laho padalanhon Munas on. Jadi songon i ma da, au partondion tu ho Parodo, Ama Jeremi, Ama ni Agnes dohot Ama ni Indi. Denggan ma baen hamu. Santabi ma di hamu amanami, hahanami, anggi dolinami, sian pungu dison. Jadi molo taingot mubes, tadokkon mubes, taingot ma mubes pertama tahun 2018. Kesepakatan naung adong. Alana au termasuk salah satu peserta mubes pertama 2018 sian turpuk Dabariba Raja. Alana undangan pada saat i nunga turpuk, si ualu turpuk. Jadi hamu panitia, molo surat ni panitia hubereng nga mantap, yang cakap, yang mampu, dan ini semua sudah oke-oke. Alai husungkun ma jo hamu panitia, boha, hamu panitia i naung setia do hamu si ualu turpuk? Bah, i do da. Naung setia do hamu si ualu turpuk, molo adong gelombang-gelombang. So tung gabe meol-eol. On pengalaman. Ai na meol-eol do panitia i na joloan i. Ujungna gabe hohar macam-macam. Jadi porlu amang hamu panitia i solid, sada roha, setia. Sabotulna ingkon disumpah do nian, apakah sudah setia atau tidak. Alai ma berjanji ra hamu bagas rohamu ate, bahwa apapun yang terjadi si ualu turpuk di depan. Na paduahon, menjaga sinangkiningan deadlock. Unang pola godang tabahas. Inti-intina i ma tabahas. Saran. Bagaimana PUTPRS? Apakah nama ini diteruskan atau ada perubahan? Langsung disahkan. Ini PUTPRS. Apakah dirubah atau enggak? Karena ini sudah SK Menkumham. Itu dia. PUTPRS. Ini saran dah, amang panitia. Bagaimana? Na paduahon. Batu paopat on. Paopat on nama. Oh, nga opat? Paopat. Tong do manjaga nangkin deadlock. Unang pagodang pembahasan, gabe godang angka kritikan. Jadi, molo au mandok on, bagaimana mekanisme KSB ini terbentuk? Itu dulu prioritas. Bagaimana mekanismenya? KSB terbentuk, kemudian disahkan, di-SK-kan raja turpuk, dibulang-bulangi, dilantik. Itu sasaran utama. Molo na lain i, molo nunga hot, sudahlah, jalan terus. Molo nunga hot on, KSB on. Dibulang-bulangi, di-SK-kan, disahkan. Alai, na hombar tusi hamu amang panitia. Nangkin mele, na gerokkon amang na tutu on. Boha do hita menseleksi peserta? Asa unang adong na, ya, na so jelas. Hamu panitia ulaon so marpikir ma hamu so boha do baenonta manseleksi on. Alana pengalamanku tingki mubes pertama na so niundang pe ro. Tong masuk. Menunjukkan diri, menampakkan wajah. I ma tingki mubes pertama di tahun 2010-an. Nah, alai hita tetap berpegang kepada sesuai dengan undangan siualu turpuk, siualu turpuk, siualu turpuk. Jadi sude amang na menyangkut administrasi, kop suratnya harus siualu turpuk. Kalau memang sudah sah kita ini siualu turpuk, ndang adong na lain be. Semua kop surat, semua apa, semua kop surat siualu turpuk. Kalau udah sah. Nah, di samping ni perlu do hita berbuka sedikit kepada orang yang lain di dalam DPD naung dibaen hamu nangkin dison sebagai undangan-undangan, iya. Alai boha, di luar ni DPD, person-person ni pomparan Raja Silahisabungan, apakah mungkin kita undang dengan seleksi yang benar? Asa adong saotik sosialisasi terhadap masyarakat pomparan Raja Siualu Turpuk, pomparan Raja Silahisabungan. Nah, ini perlu dipikirkan ini. Unang be tong holan DPD manang na DPC, DPO on pe na gabe jadi undangan, molo i berarti holan hita nama. Ndang adong aha menyebar di luar ni pomparan Raja Silahisabungan. Alai perlu seleksi yang ketat. Naeng masuk pe songon i. On, ingkon jadi killer do aha on, panitia on manjaga-jaga i. Tongtong masuk aha na so jelas. Nah, molo nunga SB di-SK-kan, dilantik, dibulang-bulangi oleh Raja Turpuk, yang lain-lain itu bisa belakangan. Inilah motornya. Jadi segala sesuatu yang dibicarakan, yang diperlukan nanti dibicarakan dengan KSB yang sudah sah. Asa unang adong pagodang tusi bahason di rapot i. Annon gabe masuk, gabe deadlock, gabe gini macam-macam. Tamba godang sibahason, tamba godang do kritik-kritik. Oke. I ma pemikiran sian ahu parjolo, tapi molo tung parjolo tu ahu, ba marsibaen na denggan hita tu angka tingki na ro. Mauliate ma, horas. Ulala, parsisi ma tabaen, Bang. Ahu nga pagurungku ni, ahu 10 pertanyaan on. Iya, baik, baik, baik. Ate, sai on annon. Tabuka sesi dua. Olo da. Jadi, Oh, non. Olo, olo. Oke da. Jadi, i do asa jumolo ulean hami materi on. Alai na dapot roha do ndang sanga be do hita manjaha. So sudah apala sumalin. Kan on do nuaeng. Jadi muncul ma angka pertanyaan on. Sasintongna boi hudok sude pertanyaan on na adong boi materi on. Sasintongna. Molo istilah ni Bang Jobe, molo hami margait, molo ahu manungkun, Bang, boha do songon on? Liat papan tulis, songon i do. Antar songon i. Jadi taringot na nidokon ni abang. Molo tabereng dison, di anggaran dasar i terjelas do didok. Nama organisasi ini adalah ini. Termasuk annon di deklarasi. Adong dison deklarasi da, hujaha sada. Poin deklarasi da, hujaha sada. Holan sada pe hujaha on, alai i ma, alai sude rancangan do da, rancangan na laho siputusononta. Deklarasi poin 5, Raja Silahisabungan tidak pernah memperistri perempuan yang bernama Pinta Haomasan, boru Raja Naembaton, ataupun boru dari keturunannya yang disebut dengan Parna. Apalagi memiliki anak laki-laki dari perempuan dimaksud. Apabila ada klaim dari pihak manapun yang mengatakan Raja Silahisabungan menikahi Pinta Haomasan dan daripadanya terlahir seorang anak laki-laki bernama Silai Raja dan atau Silai Raja, maka hal tersebut adalah keliru dan menyesatkan. Terkecuali Raja Silahisabungan yang dimaksudkan adalah orang lain dan atau orang yang berbeda namun memiliki yang sama. Jadi sude na i rohami nga ro. Da? Boha ma annon asa gabe gol on, gabe keputusan. Oleh na perjuanganta. I ma contoh salah satu da. Mudah-mudahan boi puas roha ni abang tu sungkun-sungkunmu. Oke. Na paduahon tu sungkun ni abang on, tor laho abang on. I do pe naeng nialusan. Bapak uda ma jo. Bapak uda ma jo. Laho mengatasi kepesertaan. Nangkin hupatorang do sepintas. Ndang holan DPD dohot DPC naung adong nyantol di DPP na gabe peserta da. Molo di Tanjung Bapauda, Duri, Jambi, Kerinci, Kepulauan Riau, Pekanbaru, boi do gabe peserta. Alai diskresi saya bilang namanya tadi. Mereka membawa formulir yang kita sediakan, diisi, situ ada perwakilan turpuk, perwakilan punguan, minta tanda tangan ke DPP. Sesudah dapat tanda tangan DPP, persetujuan, bawa ke panitia. Panitia daftarkan dia di antara 200 peserta. Jadi tidak akan ada istilah kekacauan, karena seperti saya bilang, kita belajar. Na marsiajar do hami sian hamu na parjolo i rundutna. Asa gabe pinature on, asa gabe ni ujalo hami on, boha masa ture. I ma sada. Baru nunga di SK on Kemkumham, kan on do? Setelah munas kita tetap akan di SK-kan lagi. Wajib. Itu tidak berlaku lagi. Sama kayak akta baru. Itu harus didaftarkan lagi. Dan saya sudah, kami panitia sudah konsultasi dengan beberapa, termasuk ketua. Dia sendiri nanti sebagai pembukaan, pas membuka munas, akan mengatakan itu. Bahwasanya nama parsaut. Jadi ini yang nanti didaftarkan berikutnya. Jadi tidak masalah yang sudah terdaftar. Gugur. Gugur itu. Perubahan. Ya. Mudah-mudahan bisa menjawab itu ya. Kemudian masalah, sama pertanyaan kalian dua sebenarnya. Tadi saya jelaskan di sini pun ada yang dipilih langsung di Munas, ketua, sekretaris, bendahara, ditambah delapan orang tim formatur. Ya. Ketua, sekretaris, bendahara, ditambah delapan formatur, wakil dari tiap turpuk. Inilah yang bekerja, jangan dibilang manang sampe andigan pe tau, tidak. Kita batasi paling lambat 30 hari kerja sudah lengkap. Kita putuskan. Termasuk di struktur nanti, unang holan hamu sonde raja, memang itu kita sebuah kelemahan juga dan kita sudah pelajari. Selain ketua umum, akan ada delapan ketua, ketua satu sampai ketua delapan, mulai dari Sialoho sampai dengan Tambunan. Sekretaris pun seperti itu, kalau kita lihat nanti bagian strukturnya. Mudah-mudahan itu bisa juga menjawab. Bisa, Bapak Uda, kira-kira? Kemudian yang terakhir apa ini? Memilih ketua di Sialoho, Pak? Enggak. Itu forum nanti yang memutuskan. Ya, maksud saya bukan panitia yang memutuskan, bukan. Bukan. Ya, tapi ada begini. Seperti saya bilang tadi, karena panitia yang melaksanakan ini, Munas, ya, ini bukan karena kami mau cari panggung atau cari nama. Majelis ketua wajib dari panitia satu untuk mengarahkan sidang. Formatur wajib dua dari panitia. Yang dari delapan. Termasuk jadi mewakili turpuk. Misalnya, Mulatua Sinurat turpuk Sonde Raja. Tidak ada lagi dari Sonde Raja selain dia formatur. Bagus, bagus. Kecuali ketua umum ya, itu secara ex officio dia. Ya. Contoh, Ariston Silalahi jadi formatur dari Gemakasi, dialah mewakili Batu Raja. Inilah yang bekerja selama 30 hari sampai dengan dilakukannya bona taon pengukuhan seperti yang di Jakarta, bubar formatur. Lengkap. Potong stok. Didok ho pe Jeremy nangkin sian Gemakasi. Batu Raja. Sekaligus dengan Batu Raja. Iya, Batu Raja. Jadi tidak ada lagi Batu Raja. Misalnya nih, Bang. Misalnya. Hudok pe nangkin, hudok pe nangkin, molo boi aklamasi ma. Alai kan peserta do manontu on. Molo masuk annon sian Banten iusulhon misalna, da, Bapak Uda Sijonggi gabe ketua umum. Isan iusulhon. Sude tatampung do on. Ada prosedur yang kita tanyakan, kita suruh mereka ini dulu bermusyawarah. Ya. Ise ma nanti dia mewakili? Bah, ise ma lagi gabe ketua? Ya, anak calon-calon on, ya. Olo. Sonari kan boi do taida ise hira-hira berpotensi. Ya. Cuman kami dari panitia, ini berkaitan juga dengan yang ditanyakan Bapak Uda ini, agak tersinggung saya sebenarnya. Gimana hadirion ni panitia? Taringot ualu turpuk. Namanya pertanyaan. Terus terang, yang mulai pergerakan ualu turpuk adalah Gemakasi. Iya, pasti. Secara personil panitia. Jabodetabek juga lahir ualu turpuknya, kalau ada Gemakasi belum tentu bisa lahir. Jadi kami jangan ditanyakan lagi masalah militansi itu, maksud saya. Justru gara-gara menjaga reputasi ini, eksistensi ini kami jadi panitia. Mudah-mudahan agar bisa terjaga ualu turpuk ini sampai ke depannya, Bang Jopen jadi sekretaris umum. Ada unsur pelangi juga di sana nanti. Karena bagaimana? Setelah munas ketiga, munas keempat, munas kelima itu udah generasi berikut nanti. Bukan lagi kita. Molo songon au ndang na uadu manang aha. Hami sude ndang na uadu hami. Demokrasi itu ibarat kawah candra di muka mempersiapkan orang. Lihat ya, sudah jadi ketua Sinurat se-Indonesia, ketua Persatuan Silalahi Nabolak. Di Cikampek Ferdinandus ketua punguan. Saya jadi ketua punguan parsaoran di Lippo Cikarang. Misalnya. Termasuk Mari Bungaran demo. Ah, abang on, sian mulai 2000 berjibaku, 2012, Silais. Bapak Uda on, ketua Luta Bolon. Jadi jangan dipertanyakan jiwa kita yang di sini sekarang. Ya. Masalah Bapak Uda Sabar itu, pada akhirnya Bapak Uda itu juga boha ma rohana na marsilalahi sabungan on. Denggan ma ulaon anaha. Inna do tu au, abang, denggan ma ulaon. Dumenggan do ndang parsidohot hami disi asa denggan ulaon. Kan i do? Iya. Harus kita kasih itu, walaupun tetap harus kita bangun komunikasi. Mungkin ada kekisruhan komunikasi antara beberapa ke dia yang mampet. Makanya dia bilang, ho ndang hea martelepon inna. Holan au do lalap martelepon tu ho. Daong, na sibuk do Bapak Uda. Na godangan ulaonmu. Mabiar martelepon tu ho. Itulah istilahnya kan. Jadi beta ma hupangidohon. Disi terpilih annon ketua sekretaris bendahara formatur. Sampe tu na sae sidang, marsogot na i di alaman di Bulang-Bulang. Ya, Ton, ya, itu udah jelas dari panitia juga. Ah, tinggal tugas kami panitia bawa ini ke Silalahi Nabolak, manopot raja turpuk. Bulan on berangkat do masing-masing, satu, dua, tiga dalam bulan ini. Ada SK-nya, Bang, ya? Ada SK-nya. Ini kan nanti keputusan Musyawarah Nasional dua Parsaut nomor sekian, sekian, sekian tentang ketua umum. Menimbang dan seterusnya, membahas dan seterusnya, tok, pok, pok, pok. Jangan lupa palu sidang. Apa yang bunyi? Ah, ya. Jadi, jangan, itu bukan SK lagi, keputusan anggota itu, Munas. Nah, saat mambulang-bulangi raja turpuk kemudian mengeluarkan sendiri, Bang, ya, surat dari mereka, itulah yang akan dibicarakan ini para komandanku ini nanti. Abang ini pulang. Ini pulang dalam bulan ini. Ariston pulang. Mereka akan khusus memberi waktu menemui raja turpuk untuk ini. Betul. Ya, semogalah semua ini. Jadi, na hudok di sona-sona pola leleng hita molo tung tolu pe hudok agenda i, alai paling tidak 11 annon keputusan Munas. Minimal. Jadi, ya, kalau kita mulai jam 5 sore, mundurlah katakan setengah 6 atau jam 6, ulur jam 1 tutu sae. Jadi molo taharingkothon do manjaha, taharingkothon mangalehon masukan do, di sude segala macam, ndang pola perlu bahas pasal per pasal. Contohna, masuk ma annon. Pembahasan tentang anggaran dasar. Ndang pola ijawab majelis ketua bisa ada pasal ini setuju, setuju, ndang pola be. Mana yang ada memberikan masukan, koreksi dan ini. Iya. Langsung ketok palu. I do tong nan i do. Jadi, i ma na boi. Mudah-mudahan boi menjawab na sungkun, na sinungkun na. Tuntas. Iya. Boi ate, abang ate. Ate, buat. Jadi, songon on ma, Pak Indi. Olo, Pak. Saya tutup pertemuan soal ngapa saya bebe tu hamu. Ya, kita, weh. Nah, maksudnya tuh, makanya oke, nanti termis pertama. Cuman, sudah naik. Ai, si do tusi, amane, ta, pengejeng-ejeng, amane. Alani songon on, saya ada seperti au lan poin on da ba denggan ba hamu di ADART. Olo. Menyangkut posisi ni raja turpuk. Ah, betul. Ini yang kelupa, Pak. Ini harus, ini yang kelupa. Betul, ini yang kelupa, iya. Ini yang kelupa ini. Jadi, unang sai tong tadokkon, molo tingki naeng marulaon bolahan ama, raja turpuk, raja turpuk. Hape kancing ni jasna pe marribagan, ndang adong kian perhatikan. Maksudhu, on harus molo tung pe hurang pendidikan ni raja turpukta, mari kita kasih pencerahan. Kasih perhatian. Unang ditelikung, kasih perhatian. Unang ditelikung. Unang, unang ditelikung. Jadi hamuna, arti ndang hamuna tong. Jadi hita on nuaeng setiap panitia molo tingki hajatan bolahan amak, Raja Turpuk, persetujuan Raja Turpuk. Dipaksa, idia, dipengaruhi segala macam. Hape on ndang mardalan. Hape setiap bolahan amak, miliar dapot. Tinggal pe ndang adong di nasida. Alai anggo Raja Turpuk on songon i ma hebatna. Raja Turpuk hira sultan-sultan, hape ndang tabaen nasida sangap. Betul do, Pak Supen? Betul, betul. Betul. Jadi on harus kita perhatikan. Molo setiap bolahan amak, deba. Ai tung sadia ma harga ni jas ninna roham. Ise na dapot 750.000 sastel. Ba, 1 juta. 8 juta tusi. Hape mangkantungi hepeng panitia. M, M. M. Nah, mago. Tu perawatan ni tugu pe dohot ahana ndang tarida. Coba kita bayangkan, ai hita kan na tu dope do hita na mangkataion nuaeng kan. Ai unang irpuang ndang senter jolma on angka panitia sude. Iya. Artina on ma si olok hita, tabaen ma sangap Raja Turpuk i. Molo nunga tabaen sangap, nasida aha pe tadokkon komitmen, bila penting bikin ke apa orang itu, kesepakatan mereka bahwa apapun yang terjadi apa ini harus persetujuan mereka, tapi mereka juga harus kita bikinlah satu tempat yang berwibawa. Itu toh, Mas. Jadi, on ma, Bang. On ma sipasingot tu hita, molo boi nian, molo ketua terpilih annon, tahatai ma muse annon na boru, menyangkut songon dia ma baenonta SOP ni bolahan amak on. Ingkon molo na DPW do umpamana, mambaen sada aturan SOP, program kerjana. Ya kita buat. Bagaimana persentasenya? Anggo rugi memang ndang pola saya. Bengkok baenon do tu perawatan tugu, tu on, tu on. Jadi tontu kan adong na pengawasi sian DPW. Program kerja. Jadi aha do annon pemasukan ni DPW untuk ai on do na penting si jembo si ramomu na on da. Unang holan tabaen anggaran dasar, abe lupa hita tujuan po. Are, ima masuk apa? Oke, langsung aja. Tetap, tetap, tetap. Bang, langsung. Nah, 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 itu masalah perhatian. Betul. Alai, Dabariba Raja, panitia Dabariba Raja sudah memberikan perhatian terhadap Raja Turpuk. Tu kas, saotik manang godang. DPP, saotik manang godang. Silahisabungan se-Jabodetabek, saotik manang godang. Nunga ada perhatian. Mulai. Lanjut. Buta Raja no, apa Batu Raja? Mantap. Jadi, pasahat itu memang terlupa memang saotik nangkin. Memang kelemahan juga. Iya. Kelemahan kita di periode pertama, di Munas pertama sampai dengan saat ini, yaitu penempatan Raja Turpuk. Iya, betul. Jadi bahkan ada kesan seolah-olah Dewan Pengawas di atas DPP, di atas Raja Turpuk, di atas anggota. Karena yang mengganti ketua itu hanya Dewan Pengawas. Jadi itu udah kita sadari juga. Jadi, peringkat kami do, Raja Turpuk itu dalam struktur kita ini nanti, ada juga di anggaran dasar, dia akan menjadi dewan pembina dan yang didaftarkan ke Kumham sebagai pengawas. Jupal, Raja Turpuk sude. Lapatanna molo adong na naeng menyangkut keputusan di segala macam, Raja Turpuk. Jadi nga antisipasi no ni. Ya, bagus. Ya. Dewan pembina ada. Sudah ada konsep. Sudah, ada, sudah. Ada di sini. Jadi kita tempatkan Raja Turpuk itu pada posisi yang sebenarnya. Dia adalah dewan pembina di dalam struktur. Saat mendaftar ke Kumham, karena di daftar Kumham ini sekarang ini modelnya hanya ada dua, direktur dan komisaris. Ya. Pengawas dan pengurus dan pengawas. Selama ini yang kita buat pengawas dari orang-orang personal. Disalahmanfaatkan bisa jadi. Ya. Molo pola do ingkon bahasonta di Munas sampe tu na songon i, saya yakin tidak akan cukup. Alai nga buat tatur tong dison. Ada yang namanya rapat kerja nasional, Rakernas. Itu yang akan menentukan program. Dan sebaiknya Rakernas juga saat Lutan Bolon misalnya tahun depan Tambun Raja di Silahi Nabolak, Rakernas DPP. Rapat kerja, ya. Untuk memutuskan ini semua, karena datang juga semua dari daerah. Ndang perlu be tong di Jakarta Rakernas lapatanna, diundang par Kalimantan, ongkos. Iya. Alai molo pas luhutan bolon, disi diulahon rakernas, rapimnas, sude segala macam. Nga tabaen dison i, amang. Mauliate ma ate. Kira-kira boi do mangalusi? Setuju. Setelah mubes rakernas. Ya, maksudhu songon on, Pak Edi. Begitu. Adong do dison dibaen rakernas. Alai ndang dohot gabe agenda ni munas rakernas. Songon na manangkui balaktuk ma i tong sada. Memang proses. Ba, itu tuh proses itu aja. Jadi ma tutu, mauliate ma tu Tuhanta. Naung renta hita sahat sangoluan mangulahon ulaonta di bulan November on. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita.